Deputada Bankada KHUNTO Olinda Guterres hato'o lia hirak ne'e iha uma fukun Parlamentu Nasionál liuhusi plenária estraordinária relasiona ho movimentu ema ilegál kontinua tama no sai husi liña fronteira terrestre iha tempu pandemia COVID-19 ne'e. Olinda Guterres hateten, COVID-19 iha Tambua Indonézia nia númeru husi loron ba loron aumenta ba beibeik, tanba ne'e nia husu ba autoridade lokál no seguransa atu kontrola ho másimu. Husu ba seguransa nasionál, hanesan PNTL, F-FDTL, autoridade lokál, sira ne'ebé mak hela besik iha fronteira, hanesan munisípiu Bobonaro, Suai no Oekusi, atu kontrola dalan ki'ik sira ne'ebé deskonfia ema tama sai mai Timor. Sé mak kontra hodi nafatin tama mai Timor no sai ba Tambua liuhusi dalan ilegál, mak husu ba seguransa sira ne'ebé iha fronteira labele tolera no kaer kona sei fó sansaun ne'ebé rigorozu ba ema ne'ebé tama sai. Labele turu mate ba tiru tuar nia ain para hodi aprende. Deputada KHUNTO ne'e dehan, atu prevene COVID-19 labele da'et husi ema ida ba ema seluk, bainhira pasajeiru sira fila husi rai-liur keta hela hamutuk iha fatin kuarentena ida. Saúde, atu kontrola maka'as ita-nia aeroportu no pasajeiru ne'ebé maka mai husi nasaun infetadu, sira no labele kahur pasajeiru husi nasaun ne'ebé la hanesan iha fatin ida ou karantina ka otél ida. Atu nune'e, karik sira ida mak hetan sintomas, karik atu labele impede fali sira seluk. Tuir dadus husi Ministériu Saúde, hahú husi loron 27 fulan Janeiru tinan ne'e, kumulativu kazu 68, kazu atuál baixa iha 18. Napoleão Xavier, Jaime dos Santos, GMN.